Hi, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your homeboy Swash. Ni wile nakambe hi an interesting video. Ni nghena hi yes, ni ya vulavula hi timhakanyana to hlayanyana, especially timhaka leti ta ku phuhlisa timhaka ta masangu. Yes, ni tlhela ni hlamusela na switandzhaku swa kona. Again, ta rhangula hi laha mani. Ina mani, ku vonake Mazenction Cuma lowa Muzimbabwe, wu ta a kha a huma eZimbabwe na buti wa yena Heleli. Va tikombe laha va karhi va sweka madleke yan'wana ya serious too much. Leswi a ku nga ri madleke, nga ri ku ri mukombuti ku katsanisiwe na xitawuti na tiya leyi nhoveni liya yi talaka ku endla leswaku Heleli a tshama karhi a fayetela nsikiti ku ze ku vuya Sathana, and nsikiti leya yena ya ha controleki, u fayafaya kun'wana na kun'wana. Lero loko vo tshika va kuma President Bayengani yi kuma xitulu a palamende, ivi yi famba na vo va yisa laha ku hi vona va ri busy ngopfu hi timhaka teti ta ka AADP, ha ya faya na kule parliament. Yes man, madleke lama loko ni ma vona, swi vona ku nkomboti lowu man. Se yena u vulavula hi timhaka ta ku ri swilo leswiwa ya swi xavisa 17 17 lifestyle leyi ku nga na buti Gagash, buti wa yena a ni na vona buti Gagash va huma akaya Zimbabwe, se i buti wa yena miyisa loyi. Ehe, after 2 hours hi loyi un'wana, hi loyi ma n'wi vona ni a ha tsake kahle dyi mani, ma n'wi vona a ha tsake kahle, swa ha famba kahle swilo. Ivi i nga ri va yisa laha va fika va xavisa dideng leyi hinkwayo, a phuza d-day. Hi loyi se d man, ma n'wi vona. Loko mi langutisa laha mi ta swi vona n'wina ku hayi kho hi to ka hi nga xi voni xidloko, hi ku u tele a langusa laha, mara i tikomba a noke ku noka d-man, and i nga ri i noke swa va ma 3 days a ha nokise sweswiya. Loko mi langusa laha ma swi vona ku ri ku na tende leriya ra i nga ri hi laha ku tshama ku leta ta ti-VIPs, I don't know. So ma vona loko mi langusa laha xi le mirini hi xoho xo tshuka, ma xi vona lexi xi nga laha xi le mirini, ko va ku lomu mi langusa laha a swi koti ku vonaka kahle, mara xi va xi tsaliwini hala ndzhaku xa yena, a xi tsaliwini xa yena d-man hala ndzhaku. Ivi mi langusa bandi laha, bandi leriwa ra ntima ani, ivi mi langusa ra yona laha buti laha na ra yona buti Gagashi ra ntima na rona. Ivi hi ya ka jean, hi ya ka buruku to buruku or jean, ma vona ku ya njhani, yo basa na hala yo basa. Hi ya ka swa le milengeni, lomu mi langusa ma vona ku ri i Gagashi laha i mbale Gucci. Ivi lomu mi langusa hala xiyisa lexiwa na xona xi mbale yo yelana na Gucci, yo vonakela kule ku yi tekeriwe kule. Ina man, a phuzini di man nemba. Loko hi langusa laha ey swo fana swi lo fika swi kotlana man, a yena d man man, a yena. Lomu u langusa lahani swi le milengeni xama hi vona ku ku na bandi ro karhi lahani, ku na bandi ro karhi laha colour leya ya green and red yi representa Gucci. A yi kona le ka miyisa luya, a yi kona. Leswi vulaka leswaku swi lo fika swi kotlana laniwani, kumbe i twinsa ra Gagashi, a hi swi tivi. Okay, a hi humeni kwalaho. Hi lona hi tshamini man, ya vona a ni chavi i lava ku hosta next in Tembisa hi ti 31 ta August. Yes, so lomu langusa la i rhamba rhambe e tikambinyana to hlayanyana, especially leyi nga va ka swivulavula swa vanhu a ku ri Kelly Khumalo, yena a ri munhwini ya vanhu ku ri un'wana lowu vhe a tsala ku "Rest in peace Chavi CMC". Leswi vulaka leswaku a ni Kelly Khumalo u dume hi swi, i vuye a duma hi sweswiya swa ku ri yena wa swi tiva timhaka ta Senzo Meyiwa. So va vulaka leswaku a nga va a plan everything lexi nga endla leswaku swi va ri mani Senzo Meyiwa a va andlula misaveni. So laniwa va ka va kombisa va kha va va na ti-negative comments, van'wana va va na ta right hi ndlela yo fana leyo. So xiyisa lexiwani xi ve xi rhamba Soli Muhulu man. Ina man, Soli Muhulu a vele artist yi boheka ku rhambiwa ivi yi endla mali, even though hala tlhelo yi karhi na yona yi kombisa ku leswi yi nga ka ZCC yi nghenela kereke ya swi tano. Ivi endzhaku ha hlamala, hi le ku hlamaleni nkulukumba lowu va ri i St Paul, Paulos lowa wa le Bibeleni, va ri Hegiyazo. Se miyisa loyi i endla yini leyi kahle kahle? U endla yini? U ya endla ya va guest, u endla yini? Swi fana na ku rhamba mfundhisi byaleni mani, u fika u n'wi rhamba byaleni ku a fika i endla yini mfundhisi byaleni. Loko u ta bayiza na yena, tlhekekanyana, khoma 2 wa tiwayini, a donsa na yena, ivi yi vhe va yi chayini, a tlherisa swa ku fana na gagaxa. Se lomu langusana laniwa xi se lexiwa xi rhambiwile, swi komba ku ya va na session nyana. Loko kambe letin'wana ti heta ku performa, kha ku nwa titiriwa mabyala kwala, swo fana na sweswiya, a he ti ye ku vuyeni ndhawu leyi musi. Se swi komba ku xiyisa lexiwa xa fika kwala 30 minutes nyana, na xo xi nghena, xi fika xi banyana ta xikhongelo, xi banyana, xi hle, xi ba, xi ba Genesis, xi ba Pesalama something, chapter something, ivi xi heta kwala. I don't know. Loko ku ri u dima Chavi i rhambi xiyisa lexiwani ku ri xi ya fika xi n'wi khongelela le ku swi ta famba kahle. Loko a lava ku mamuliwa, loko va la ta n'wi marinate, ha vo ta n'wi marinate, ku na ku ri xiyisa lexi ta protect. A nga tsundzuki ku na inani va ri mani, ku na prophet Pastor Masheti ya yi khome mabanga, kha yi wave wave na yi hlamusela leswaku a hi safe phela. Se a ku na ku ri yena la i ta va safe dima no wena ya mara yo yi endla yini kwahala? Ni vona na yin'wana comment yi vula ku se leyi yi endla yini kwale kahle kahle? No, a hi humeni ka timhaka ta vanhu, a hi ngheneni hala ka leyin'wana mani. Ku na inana laha mani, most of the time hi tala ku vona ku huma ku leakalika ti-videos ta vanhu kwale ka Gaza, even though na loko ku nga ri ka Gaza, va karhi va endla ta masangu. Lowu mi langusa laha, lowu wa xisati hi yena a filimariwaka, capture-riwaka hi lowu wa xinuna. Lowu wa xinuna u capture merchandise ya yena ntsena, u capture michini ntsena, face a nga yi capture. Why a nga yi capture? Ku swi ta kota ku ri na loko yi leaka video hinkwavo va kota ku va hlekiwa hi vanhu, va poyileka etikweni hi ndlela yo fanele. Phela this is not fair. I nga ka i nga endli video, endla n'wana wa vanhu i karhi endla timhaka ta masangu, ivi heta if yaloyo, let's take u endla mfazi wa munhu, and wena le ku n'wi laveni mfazi luwa wa munhu, se u n'wi tshembisa ku no ni ta ku teka, no ku teka, ivi a ala ku ni tekiwini, phela a no yiva nyana ntsongonyana, e wena a le fositela, ivi swi ku kwatisa, ivi i humesa video liya i linka, ivi luwa u helela hi vukati, a tshama humiliated. Van'wana va tsandzeka ku tikhoma evandleni, a teka ntambha a tihinga hi mhaka ya wena nga humesa video liya. And why loko ku ri mi endla timhaka letiwa ta masangu, mi nga make sure leswaku ri mandla yini i tifilimi na wena? Lava no ka ni nga va soleki, lava xisati, lava va xisati va lero na vo va tifilimara va ri voxe, va karhi va endla timhaka ta vona kwalaha. Loko va karhi va endla timhaka ta vona na vona, ni sola kwalaha ka ku loko a hete ku endla sweswo, a fane a vona, loko a hete ku vona, i va a delete sweswo, because once someone n'wana a ku ni lomba foni ya wena la ku hotspot, a fika a nghena ni ka ti-video, a searcha kwalano, kumbexana la ta ku tekela nuna, a searcha, ivi loko a kuma swo fana sweswiya, i tekile video, a ti sendela, a vha a sendela luya na luya na luya, ivi a va swi fana na ku hleva. Loko mi kha mi hleva laha, i va mi twanana ku a wu nge byeli munhu, munghana, no ku hlevela swa mina na wena ntsena, u ngo ti fana ku luya ta ku hlohlonya timhaka leti ya ku vulini. So swi fana na sweswiya ya luya a nga senda video, hambi o best friend ya wena njhani, ya ku yi humeseni video leyi vona hi van'wana. So dideng lava xisati ni nga ka ni nga va soli ku vo tifilimari voxe, unless ku na lava va endlaka leswiya swa ti-porno swa kona, va ka va ti xavisela, ku na lava ti xaviselaka, a ni va soli valava. Na Mazingeleli a ni n'wi soli, leswi ya lavaka swona, ene i ri miri wa yena na swirho swa yena hinkwaswo, ene swilo leswiwa, ene wa rhambiwa endhawini, ene na lava n'wi rhambaka va swi tiva ku ta vanhu vo tala, va ta vona Mazingeleli na tirhekere ta yena. So swo fana sweswo mhani swi soli hi leswi ya lavaka swona, ene leswiya swi humile, swilo leswi swi na vanhu hinkwavo. So loko ze swi va na vanhu hinkwavo, hi leswi yena a lavaka swona, ene Mazingeleli leyi a nga tshama kuma vukati byin'wana bya kahle ngopfu byo tlula lavan'wana. Okay, a humeni kwala. Lava va xisati lava ku va filimariwa during the session, loko ku ri busy kha ku tlhatlhamulaniwa strong laha, va filimariwa hi ku swilo leswiya swa timhaka ta masangu ti teka miehleketo, teka na nghondo, hambi wo vona ku i le ku filimareni, ti teka na nghondo, se mi kuma ku ri. U le ku tekiweni ene Botha hi le ku ti tekeni yona. Loko a yi ti teka na yona hi ta ku at least. So va mhani lava i nga ri hambi endzhaku ka sweswo u chava ku vula ku ti-cellphone di delete ni vona video lero hetelela ivi yi delete. I don't know ku nga kha ku humelela yini swo fana na sweswiya, especially sweswi swa ti-video kha ku endliwa timhaka ta masangu. It's a criminal offense. A fambeni ya vona ni mi komba swin'wana ku ri loko wo report-a munhu yaloye a nga ku poyila, a nga release or a leakisa video yaleyo ya voniwa hi vanhu hinkwavo. Can you imagine video yaleyo ya vona hi buti wa wena, va mhana wena, va makwenu wa wena, vo mani wa wena? Ene wa a hi leswaku swi lavise swona, wa twisisa? Ya voniwa na hi vanhu hinkwavo, va malume, va yinini. Kahlekahle wu fambe nga hambalangi hi ku ya hi ndlela yeleyo. So a hi fambeni hi ya vona ku ri yi nga solveka njhani mhaka leyi. Wa repotiwa munhu if you know ku ri yena loyi wa unfilmara and se i releasing video leyi, wa repotiwa. A fambeni hi ya vona ku ri hi nga deala njhani na this thing. So lava va fika va ku for those not in the know, revenge porn refers to sharing or distribution of any nude or sexually explicit material of someone without their permission or consent, with an expression purpose of humiliating or getting back at them. Okay, va ri for n'wina ka mi nga swi tiviku, ku na term va ri vitanaka, va ri i revenge porn. Revenge porn leswo, let's take munhu yaloye eku tshikini and wa n'wi lava and le ku n'wi laveni, kumbe laha ku a hambana na nuna wa wena, and wena i already i n'wi filimarini, se i n'wi threatena hi ku ta release video liya, i va ku se ni tshikela vukati bya mina na. Ivi misa luya hi ku vona ku nhwanyana luya a nga le ku sukeleni ka vukati bya yena, a ta ka yena endla yini? A u release video liya, va yi vona hi vanhu. Va vula sweswo, va ri sweswo swo fana sweswo i hi swona swi vitaniwaku revenge porn. U humesa swilo leswiya hinkwaswo swi vona hi vanhu, yena i va a kha revenge. Maybe let's take i munhu u ti teke na partner ya yena, ivi partner ya yena n'wi dampa, loyi n'wi dampa a yi byela ku yi vuya ndzhaku, ivi yi ala, ivi a ku okay, ta release swilo leswiwa. Or maybe i partner liya ya yena ya n'wi chitela, va va ku a ta release swilo leswiya. Va ri yo va hi swona swi vitaniwaka i revenge porn. Ivi hi ya hi tlhelela ka ndzhaku. Victims may now lay criminal charges against anyone who distributes or shares this material on social media, in a text messages, via an electronic communication or on pornography website. A ku victim yaloye, wa ri munhu yaloye a nga xi capturiwa ni ku huma xikandza xa yena, a kha ku a kha tlhatlhamuliwa, ivi a vonisiwa sweswo, va ri i na right ya ku a nga fika le a leya criminal charges. Ya leswi vulaka a nga fika a report-a, a ku mina ku na munhu wo karhi a nga share swilo swa mina swa masangu na yena, ene yena a nga kombangi xikandza xa yena, so i swi sherini swilo leswiwa. So wa fika i report-a mhaka yo fana leyo. If anyone breaks the revenge porn laws in South Africa and is found guilty of sharing, distributing revenge porn, will face time behind bars or will be fined. Va un'wana na un'wana a nga ta tshova nawu lowu wa revenge porn lowu, wa ku ya wa ku humesa swa vanhu swo fana na sweswiyani, va ri u ta ndliwa yini? U ta khomiwa, a va i ta khomiwa, ya pfaleliwa kumbe a fayiniwa. Okay, but if the victim can't be identified in the content, the perpetrator could face 2 years in jail. Va ri i victim liya yi nga ya report, let's take victim a yi kombiwangi xikandza, misa luya i le capturing a loko va kha va tlhatlhamulana la, ene a ku kombiwangi xikandza xa mani, xa nhwanyana wa kona loyi a ri ku tlhatlhamuliweni. Mara yena nhwanyana luya wa swi tiva ku thanga leri ra xivati lexi xa ku tsemiwa hi banga leyi, lexi xa ku duvuliwa leyi, or lexi xa ku tlhaviwa hi ntlhari leri, i xa mina. Swi komba ku ri minhundzu leyin'wana hinkwayo ya mina yi le ku voneni vanhu, mara xikandza xa yena xi nga kombisiwanga. Va ri misa luya a nga capture swo fana sweswo i ta kuma 2 years a jele, oho e va tshama ku and or pay a fine of up to 150,000. Va ku kumbe a hakela fine ya 150,000. Ma swi vona ku this thing is so serious. So va mhani va ka Gaza a va le ku poteni, va fanele va ya pota swikhomiwa swilo leswi. However, if the victim can be identified in any way, The perpetrator could spend 4 years in prison or pay up to 300,000. Va ri if victim liya, victim i lowu wa xisati a nga capture-riwa, if xikandza xa yena xi capture-riwini and xa vonaka laha ka video liyani, va ri luya a nga swi endla, e perpetrator, u ta kuma 4 years in jail. Msathanyoko i ta va ri jail 4 years, ivi kumbe a fayiniwa 300,000. Ma yi vona, this is a serious case. Ma yi vona ku yi njhani? A swa va ti 2000 bail. This is a serious criminal offense. Yes, so va nga mhani loko swi suka mi hlangana swo fana leswiwani, hina no lava ku discussa nyana swo fana sweswo, ni mi komba ku ri you can still, even though ku na lava already va nga publishiwa ene swo tshamisa sweswo, a va le ku ndleni ka nchumu swo, you have to report. Loko munhu a ku publisha ku ri loko capture i karhi i nga ri ku swi laveni, maybe wa ha ri busy, nghondo a yi fambeni during that time, because hi then yi fambisana network. Loko munhu u ku humesa leswi swo fana sweswo, wa ya n'wi report-a. Loko n'wi report, u ta kuma ti-fines to fana teti, or a tshama 2 years in jail or 4 years in jail. Ya hi ndlela yeleyo. So me ni nga ku yini na nga ku no, well, a no lava ku hi discussa nyana mhaka yo fana leyi laha le ka Gazankulu Entertainment. It's just for entertainment, mara fa ku va na guidance na ti-advices na everything, yeah, but here for especially entertainment. Okay, no, well, a ri numa hi 180. Yeah.